bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video de este hermoso y sensual canal. Hoy vamos a ver algo increíble, algo que me gusta mucho. Vamos a hacer un unboxing del Griffin de Redragon, este mouse que lo estuve probando. Esta cajita a veces la ven ahí al fondo. La verdad, estuve probando bien. Había grabado un video antes, pero me di cuenta que lo borré y como me armé y como lo empecé a usar y está bueno. Vale la pena comprar. Digo, no, vale, hacerte lo unboxing porque es una masa. Este mouse es una masa. Tiene 720 dpi, tiene RGB, varios efectos de luz, se puede configurar varias software. Se puede configurar por el software, quise decir, no sé si no se entendió, pero se puede configurar, está muy bueno, la verdad. Y por el precio es buena marca, se los recomiendo. Ya hasta el efecto que tiene, esto es terrible, el efecto del dibujo del mouse está muy bueno. Está muy bueno, gente. Vamos a hacer un unboxing. Ahí se me cayó 2 veces. Bueno, manual. Ya cuando un mouse te viene con manual, esto es épico, loco. Me había comprado otro mouse en mi vida, pero nunca venía un manual. Y pegatina, tengo como 3 pegatinas, la verdad. Buena marca y acá está. Ya empezamos bien. El cable es mallado. Mallado. El USB está enchapado en oro. Enchapado en oro. Acá está, acá. 8 botones tiene, configurables. La verdad es todo configurable esto, es todo configurable. Esto por acá. Y acá está. Para que lo vean. Y la verdad es bastante robusto esto. Es grandote. 8 botones. Este como viene con un tacto diferente. Acá también para que no se te robe la mano. Acá también. Esta forma de este lado es media rara. Al principio este dedo, este que está acá, no me calzaba, me quedaba por acá o por acá, pero ahora, bueno, ahí está, calza de manera. Ya lo voy a prender para que se vea. Y voy a hacer una comparación con el otro mouse que tengo, que la verdad no hay con qué darle a este, lo voy a enchufar, pero ahora vamos a cambiar a la otra cámara, porque si no, no van a poder ver. Bueno, gente, acá estamos con el mouse. La verdad es una masa. Ahí parece que está apago, pero no. Porque cada vez que lo muevo, esto es un efecto de luz, que cada vez que lo mueves, este es un gran efecto de luz. La verdad, está muy bueno este efecto. Vos lo mueves y cambia. Si no lo tocas, se apagó. Tiene acá para cambiar los efectos, para cambiar los DPI. Tiene 7200 dpi, la verdad. Este está apagado. En rojito. Parpadea en rojo. Va bien este. Ahí no sé. Me cagó. Ahí va, ahí cambió. Este efecto arcoiris, ven que va cambiando. Así se ve a cámara. Sí, ahí va. Va cambiando. Este efecto está muy bueno. Se renota que cambian los colores. Y también tiene abajo, miren. Está muy, muy bueno. Otro efecto. La verdad la mano va bien. Está muy bien en la mano esto. Y este era el otro que tenía. Se ven, la diferencia es abismal entre uno. Esta no tiene muchos colores. Verde, rosita, rojo, azul. No tiene muchos. Pero este es mi nivel antiguo. Este se está gastando más acá. Pero la diferencia de tamaño es bastante considerable entre uno y el otro. La verdad es muy considerable el tamaño que tienen. La verdad, por el precio, ahora les voy a pasar el precio, está muy bueno. Si se quieren cambiar el mouse, si quieren cambiar el periférico, la verdad, se los recomiendo. Miren, la mano va espectacular. Espectacular. La verdad, yo no lo uso en los 7000 porque apenas lo tocas y se te va. Acá cambias los DPI, se te va, es imposible. Está muy bueno, gente. Bueno, ahora vamos a volver a la otra cámara. Bueno, gente, acá estamos ya en Mercado Libre. Este es el precio. Acá está en blanco. En blanco, no sé si me lo compré en blanco, la verdad. Bueno, no está para comprar. Pero acá está, 1668 pesos. Pero no sé, siempre el envío te cobran 500 pesos. Por ahí tienen que buscar, depende de donde vivan. Capaz que justo vive en Capital, está cerca del lugar y te sale más barato. Pero la verdad, ese es el que me compré yo. La verdad, se los recomiendo. Es una masa. No se van a arrepentir, la verdad. Estos meses y pico que le estuve pegando duro.
lo enchufo la Play, el CPU, le doy al Warzone. Es una masa, la verdad. Se lo recomiendo, gente. Este mouse está muy bueno. Está muy bueno. Por eso tiene un lugar especial allá en el fondo. Porque todo lo Red Dragon vale la pena. Igual el teclado. El teclado también es una masa. Van re bien los dos, la verdad. Puro RGB para más placer. Puro RGB para más placer, gente. Espero que les haya gustado este unboxing humilde, tranqui. La verdad, pues se los recomiendo. Si pueden, cómprenselo. Si no tienen mucha plata para comprar un mouse, no sé, 6.000, 7.000 pesos, que hay también. Hay mouse re caros. Con este 7200 dpi van a ir como piña, la verdad. Y tiene acá, me estaba olvidando. Los programas, los DPI. No sé, yo no toco esto nada porque está todo en inglés. No entiendo un pomo. Es para cambiar los colores. Tenés acá los 7 botones. Bueno, 7 botones. Esto no sé si se cuenta, ¿no? Poner que sí, no sé. Bueno, 7 botones. Yo dije 8, tiene 7. Todos configurables. Todos. Esto es increíble. Yo no sé. Acá hasta 3, 4 perfiles. 5 perfiles tiene. 5 perfiles. No sé, yo esto no toco porque no entiendo un soberano sope. Capaz que ustedes saben más que yo y esto le va a hacer pum para arriba. Le van a sacar más jugo que yo a este Griffith, pero yo no sé, no me animo porque no entiendo un pum, parte de todo en inglés, no sé, ni idea. La verdad, no sé, debería. Este sí para los colores y todo, pero no sé. Medio un. Tiene todo, la verdad tiene todo, gente. Si se lo pueden cobrar, si se quiere comprar un nuevo puta madre, un nuevo periférico, un nuevo mouse, se los recomiendo, no, lo único que le puedo decir que se los recomiendo. Si pueden, cómprenselo, vale la pena, acá está Mercado Libre. En otros lugares yo lo quise conseguir en la calle, en negocio común, no lo encontré, encontré uno más caro, bastante más caro de Red Dragon, pero yo quería este y bueno, me lo puedo comprar en el santo Mercado Libre. Y bueno, gente, si les gustó el video, ya saben, suscríbanse al canal, aprieten a la campanita si YouTube les avisa cuando subo un nuevo video, denle me gusta a este video si les copó, si les sirve, recomienden este video y vayan al video que sale por acá o por acá, también recomienden ese video, mírenlo ese video, denle un amor a ese video y como siempre digo, que el barba los acompañe. ¡Saludos!